Exodus bung 31. Toupa omna puanin bawl dia nasemte. Huan Toupan Mosi kiangah thu a gen hi. En in, Juda nama Hur tapa, Uri tapa, Bezalel a minin ka sam ta hi. Pathian kha leh pilna leh theihsiamna leh theihna leh khutsiamna lam chitengin amah ka dimsak ta hi. Aman khutsiamna in thil lim leh mel neiin a gel dia, dangka eng leh dangka leh dalin thil a bawl ding hi. Huai banah suang mantamte a at dia, singte lim leh mel neiin khutsiam takin a bawl ding hi. A sepih dingin a kiangah Dan nam a mi Ahisamak tapa Aholiab ka pe ta hi. Khutsiamna nei tengteng leng pilna lungtang ka pe ta a, amau nang ka hon thupiak bangin thil tengteng a bawl ding uhi. Kihoupihna puanin, theihpihna bawm, huai tunga om zahngaihna tutphah leh puanin vanzat tengteng, dohkan leh a vante leh khonvak koihna a van tengteng toh, gimlim maitam, halmang thillat maitam, a van tengteng toh, tuikuang leh a khe nasepna puante leh siampu Aron puan siangthoute leh a tapate puansilhte siampu nasepna mun a nasem dingin, huan nilhtheih thau leh mun siangthou a ding gimlim a bawl ding ua, nang ka hon thupiak tengteng bangin a hih ding uhi, a chi hi. Sabbath khawlni. Toupan Mosi kiangah thu a gen hi. Israel suante kiangah thu genin, chih taktak a ka Sabbath na tan ngeingei ding uh ahi. Na kiang ua kei leh nou kala chiamtehna ahih ziakin nou hon hihsiangthou Toupa ka hi chih na theihna ding un. Huaiziakin Sabbath na tang ding ua, nou adia siangthou ahih ziakin. Kuapeuh hiai hihbuah sihsak ngeingei ding ahi. Kuapeuh hiai ni a nasem a mite laka pan satkhiak ding ahi. Ni guk sung na sep theih ahi dia, himahleh a ni sagihna Sabbath Toupa adia siangthou ahi. Sabbath ni a kuapeuh in na khatpeuh a sep leh sihsak ngeingei ding ahi. Huaiziakin Israel suanten Sabbath ni a tang ding ua, thukhun tawntung hi dingin a khang a khang un Sabbath ni a tang ding uhi. Hiai tangtawn in kei leh Israel suante kikala chiamtehna ahi. Ni guk a Toupan lei leh van a bawl a, a ni sagih ni a khawl a, a tawldam ziakin, a chi hi. Sinai tang tunga Pathianin Mosi houpih a thu a gen khitin, theihsakna pek nih suang pekte Pathian khutzung a gelh Mosi a pia hi.